Тыл уонна идэ диэн саха бэчээт үлэһиттэрин бастакы форумугар тирэх тылдьыты сүрэхтээтилэр. Манна хаһыакка уонна интернет таһаарыга үгүстүк туттуллар нууччалыы тыл тылбааһа уонна солбук тыла киирдэ. 496 тыл киирдэ, аха, уонна олорго тылбаастара уонна эбэтэр быһаарыы тыллара киирдилэр. Бастатан туран биһиэхэ бу бэйэбит үлэһиттэрбитигэр ананар. Тоойдоххо саха бэчээккэ 33 хаһыат баар, онтон 26-та сахалыы тылынан тахсар, он таһынан бу сайтаахпыт, он таһынан журналлар бааллар. Тылдьыкка билиҥ кэмҥэ хаһыакка, телевидениеҕа, радиоҕа үгүстүк туттуллар налоговый вычет диэн тыл нолуокка барбыт үптэн төннөр харчы диэн тылбаастанна. Ону тэҥэ таһаарыга военно-патриотический, байыаннайды, патриоттуу, доброволец тылланан баҕа өттүнэн, дорожная карта түһүмэх торум, вахтовый метод вахтанан, дистанционно тэйиччиттэн уонна да атын тылбааһы булуохха сөп. Бу биһиги тылга үлэлэһиибитигэр бастакы хардыы программа сохранения и развития языков диэн республикаҕа Ил Дархан өйөөһүнүнэн бу киирбитэ былырыын иккис сыл этэ. Онно биһигини бу бырайыакпытын өйөөннөр сахалыы таһаарар бэчээт кыһата манна киирсиэхтээх диэн. Онон биһи улахан махтанабыт. Тылдьыты кытта тыл уонна идэ форумҥа кэлбит Амма олоҕо, Мүрү саһарҕата, Үөһээ Бүлүү уонна да атын улуус хаһыаттарын суруналыыстара бастакынан билистилэр. Эркээйи хаһыат бас редактора Алена Докторова тирэх тылдьыт үлэҕэ чахчы да тирэх буолуоҕа диэн бэлиэтээтэ. Кистэл буолбатах, күн бүгүҥҥэ дылы биһиги бу республикаҕа баар улуус хаһыаттара тус-туһунан тыллаах-өстөөх сылдьабыт. Холобуруттан барыта саха тыла эрээри суруйуубут, сурук-бичик маннык хаһыакка тыла, хаһыат тыла ураты. Ону ким эрэ республика диир, ким эрэ республика диир. Ону бу маннык тылдьыт таххыбыта биһиэхэҕэ хаһыат улуустар хаһыаттара биир сүрүн сүрүннэнэллэрэ, биир холобур тыллаах-өстөөх буолаларбыт улахан көмө буолар. Форумҥа маны тэҥэ тыл политикатын ирдэбиллэрин, саха терминнэрин сүрүн тосхолун, былыргы гректии, латыынныы төрүттээх терминнэри саха тылыгар туттуу тула кэпсэттилэр. Итини таһынан тылы таба туттууга, тылбааска тахсар алҕаһы туоратыыга болҕомтону уурдулар.